geupeumeurdeka budak. Geupeumeurdeka bansa dan manusia di muka bumoe nyoe, bék jeuet dipeurintah galak-galak bansa nyang galak-galak jih. Jadi agenda-agenda nyang ipeujak lé propaganda lé peunjajah nyoe, nyan dipeulalée bansa Aceh mandum. Peulom that meuceukat peukara MoU nyang hana dasar huköm nyang taulang-ulang sabe. Nyang teupeue MoU nyan cuma Jusuf Kalla ngon SBY. Jokowi nyan presiden 10 thon ka nyoe, treuk 20 Oktober nyoe ithon jih. Nyan 10 thon. Jih kan dari PDIP, nyan kan partai oposisi pada saat Jusuf Kalla ngon si SBY berkuasa. Di Aceh hana lé MoU, hai adoe-adoe meutuwah, hai teungku-teungku meutuwah. Hana lé dianggap nyan lé Jakarta, lé Indonesia nyang nan jih pemerintah rejim Indonesia nyang ikheun penjajah Indonesia nyan. Ha? Pakon tapeugah jih penjajah? Karena di Aceh, tapi luwa Aceh jih kon penjajah. Bék salah-salah muphom. Ketika jih bertindak sebagai penjajah di Aceh dan jih bertindak sebagai pemerintah nyang keurôi. Nyoe harôh neupahami lé interpretasi bahasa lôn. Jadi ketika na ureuëng Aceh tapeugah nyan strategi MoU macam-macam, nyan hana nyan. Deungon dipeuna mantong pemilu 14 disamaratakan seluruh provinsi, nyan beumakna hana lé MoU. Dalam MoU nyan kan cikal bakal ada Undang-Undang PA 11 thon 2016 nyan, 2006, sorry. No, 11 Juli 2006 nyan kan lahé Undang-Undang PA. Undang-Undang PA nyan kan dasar pelaksanaan pemerintah di Aceh ipeugah. Tapi bagi para pejuang hana urusan tanyoe. Jadi ketika pemerintahan Aceh nyan dijalankan, kan na undang-undang droe. Undang-undang nyan padum boh pasal sigoe. Pasal 22, 21, 23 sampai 24 neubaca beugét. Di Aceh nyan harôh dipiléh pilkada atau gubernur atau kepala pemerintahan Aceh selama 5 thon sigoe. Jadi dari 2017, ha? Bék salah lôn, 17 April 2017, terjadi 17 April 2022 harôh na pemilu di Aceh sesuai dengan Undang-Undang PA 11 Juli 2006. Nyoe kan ilmiah. Pembuktian bahwa MoU nyan peuhana lé. Hana lé. Ketika ka disamaratakan dengan ketetapan MPR dan keputusan DPR RI di Jakarta, disamakan pilkada seluruh Aceh dan caleg seluruh Aceh dan pemilihan presiden Indonesia di seluruh Indonesia. Beumakna hana dihargai lé nyan. Nyan penghinaan jikheun. Contoh, pasal 251 direview oleh padum-padum droe ureuëng yang menyangkut dengan jeuet keu gubernur dari jalur independen. Nampak? Hanya sigoe jeuet jalur independen ketika GAM halom na partai. Watée jameun Irwandi ngon si Nadar teupiléh, na teuingat nyan. Nyan dibri kesempatan keu GAM untuk berpartisipasi di dalam politik Indonesia, sekalipun dalam tong ék nyan. Dibri kesempatan jalur independen, bahkan direvisi pasal 251, sehingga mamandum ureuëng jeuet ateueh nan independen. Nyoe han jeuet, nyan dirusak nyan seubeutôi jih. Nyan penghinaan terhadap MoU. Yang cikal bakal MoU nyan jeuet keu undang-undang PA. Nyoe kan ilmiah lôn peugah nyoe. Pakon ureuëng pungo keu MoU nyan, karena hana jiteupeue dasar huköm. Han jeuet jipeujak dan hana meusidroe menteri pih peulom presiden mantong hana jiteupeue lé MoU nyan. Nampak mo? Nyan meuntroe Malik nyang pungo keu MoU nyan, nyang geupeulangue-langue droe geuh dan geupeuhabéh umu droe geuh nyang dalam geudong nyan. Nampak mo? Gaji nyang ibi keu gobnyan kan dianggap laju ikoh budé 847 krek nyang resmi. Karena rakitan jeuet pajan ikoh budé nyan. Lhée goe periode ikoh budé. Keuneulheueh 31 Desember 2005. 1 Januari 2006 dibentuk KPA dan pi ilegal lah ni KPA nyan. Tidak terdaftar KPA nyan. KPA nyan Komite Peralihan Aceh, komite artinya panitia. KPA nyan. KPA Peralihan Aceh, komite terdaftar. KPA. Nyoe pakon ka doubling. Ci tu, saboh komando ci tu mic lé. Oke. 1 Januari 2006, teubentuklah KPA. KPA nyoe Komite Peralihan Aceh. Artinya komite nyang panitia. Panitia nyan sifeuet jih nyan ad hoc. Hana ketetapan dan hana didaftar bak Kementerian Hukum sipa-i. Kementerian Hukum nyan, Kementerian Hukum dan HAM nyan, hana didaftarkan, nyan ilegal nyan. Kiban cara ipeugah lé si Armet bunoe, lakée meu'ah adoe, mungkin hana trok informasi bak droeneuh, adoe Armet. Yang diakui KPA, PA. PA diakui berdasarkan pendaftaran jih di Kementerian Hukum sebagai badan hukum, ikheun parlok. Oke. Peue teuma diakui, uroe nyoe Aceh nyan status quo lagée jameun Soeharto, jameun Soekarno. Malah uroe nyoe Aceh nyan leubeh parah daripada jameun Otsus, jameun Megawati, luar biasa. Hah? Peue ureuëng droeneuh hana neubaca pakriban ritme perjalanan pemerintahan di miyueb penjajah Indonesia di Aceh nyan? Pakon sampai harus tapeujeulaih lagée nyoe? Uroe nyoe nyan hana MoU nyan, bék ida-ida Nur Seupôt nyan ka expired nyan. Watée na nyan pat seremonial pih nyan. Tanggal 15 Agustus 2005 nyan di Helsinki di. Hana urusan ngon di Aceh. Karena MoU nyan hana berlaku, karena MoU nyan ka lheueh ditanom lé Indonesia. Bahkan pada saat penyerahan kekuasaan di Helsinki, mamandum MoU Helsinki nyan limong boh bab, 71 butir MoU nyan ka dilahirkan Undang-Undang Pemerintah Aceh 11 Juli 2006. MoU nyan hana lé di mata Indonesia. Nyang na MoU nyan di mata Meuntroe Malik nyang takée nyan limong droe nyan. Karena geumudeb ngon MoU nyan. Muphom? Gaya peubangai ureuëng Aceh. Ci ada nyang bak Indonesia na MoU? Hana. Nyang na undang-undang PA karena cikal bakal dari MoU. Nyan pih hana dipeuteupat sampai ngon uroe nyoe. Contoh, watée jameun Bang Mualem wakil gubernur dan gubernur jih Doktor Zaini, lahé undang-undang nomor 3, dikheun kanun nomor 3 tahun 2013, di dalam nyan na dicantum peuet boh masalah di dalam kanun nyan. Nyan ka jeuet keu lembaran daerah yang diteken oleh Gubernur Zaini Abdullah dikirim ke Jakarta. Nyoe secara prosedural, secara prosedur, 60 uroe lheueh dikirim ke Jakarta ka jeuet undang-undang dan ka jipeuék bendera, tapi pakon hanjeuet. Na istilah cooling down nyan hana. Karena nyan penghinaan terhadap MoU cit. Padahai nyang dibentuk KAIB jih, Koalisi Aceh Bermartabat, ketua jih Bang Mualem sebagai ketua partai lokal. Oke, PA, Partai Aceh. Seluruh partai nasional dan Partai Aceh di Aceh nyan melahirkan kanun nomor 3 tahun 2013 yang di dalam jih na kanun wali nanggroe, bendera, lambang nanggroe dan himne. Sampai uroe nyoe yang disahkan cuma kanun wali nanggroe. Teungku Agam. Maka soe nyang seutôt MoU uroe nyoe, nyoe ureuëng pungo. Bèk lé bantah. Jadi, supaya ureuëng droeneuh jeulaih uroe nyoe beuneuteupeu nyan propaganda ikheun. Pakon dipeugah damai itu indah? Nyan bak babah TNI. Tetapi meunyoe ipeuék bendera lé awak Aceh, digilho kaki na ju. Ci hanjeuet, padahai teuntara adalah pertahanan negara, hana urusan ngon politik, hana urusan ngon bendera. Sedangkan polisi adalah Kamtibmas, ketertiban masyarakat dan masalah kriminal dan seterusnya. Pakon jih urusan politik. Padahai persoalan politik nyan dipeuteupat lé Meuntroe Malik sebagai subjek hukum, tetapi nyan hana lé jeuet kekuatan hukum tetap karena subjek hukum daripada ureuëng nyang menjanji nyan ka dikeureuja bak Jawa, ka jeuet keu peugawée Jawa, hanjeuet lé lagée tanoh. Tanoh droen ngon tanoh lôn bak ceue tapeuteupat ceue. Sedangkan tanoh nyan ka lôn bloe, hanjeuet lé neupeutupat ceue nyan, ka milék lôn, sedangkan droen ka neukeureuja bak lôn meusti jih. Meusti na pihak A lah. Meunan cit uroe nyoe Meuntroe Malik pihak yang berdamai sebagai pihak peue? Pihak Aceh Merdeka laju. Sedangkan Indonesia soe pihak Indonesia, uroe nyan SBY sebagai presiden. Mantong jih peuteupat, sedangkan uroe nyoe Meuntroe Malik ka geukeureuja bak Jawa, ka jeuet warga negara Indonesia, urusan lom ngon MoU. Nyan kan subjek hukum jih ka lebur dan secara hukum ikheun demisionir. Ka muphom, ya? Doktor Zaini sebagai ureuëng nyang teken nyan ka jeuet keu lamiet Jawa, ka jeuet keu gubernur Jawa, ipeuduek i Aceh. Ka geukeureuja bak Jawa, pajoh gaji bak Jawa. Deungon dikoh budé nyan mantong nyan ka geukheun penyerahan. Na muphom? Pakon hana muphom-phom lé? Padum goe ka taulang-ulang. Peukara masalah solusi Aceh uroe nyoe kembali ke dasar hukum Aceh. Selesai peukara jih. Bèk peugah haba, peuputoh hubungan. Oh, hanjeuet Teungku, nyang peugah-peugah alasan nyan jih keu bansa Aceh. Sabe mita alasan jih. Meunyoe bansa Aceh hana alasan. Lagèe geutanyoe tapajoh bu, lagèe geutanyoe taduek di rumoh, lagèe geutanyoe tapeugöt masjid, hana alasan. Pakon masjid ka teudong? Meuribèe thon ka teudong Masjid Baiturrahman nyan. Kon Jawa nyang peugöt, pakon uroe nyoe ka dikuasai Jawa. Termasuk tanoh harta wakaf jih nyang di Blang Padang mantong han jeuet peuteupat lé awak parlok. Peue lom jak peuteupat nanggroe nyan. Nyan nyang ka icoe lé TNI. Dan Aceh pih ka dianggap Indonesia kan. Kan nyan persoalan lain. Maka uroe nyoe bansa Aceh nyoe harus cerdas. Harus licek bak neukalon. Bèk gara-gara propaganda MoU nyan gabih watèe meunan meudawa nyan. Nyoe lôn kira nyoe, nyoe harus nyang keuneulheueh lôn peutrang MoU nyoe. MoU nyan hana hai Teungku nyang hantu beulawu. Nyang ipeugöt lé propaganda lhèe boh bandit. Bandit Helsinki dari GAM yang mengaku gerombolan Aceh Merdeka, gerombolan Aceh anti, peue kheun, gerombolan Aceh menyerah atau gerombolan anti merdeka, limong droe nyan. Dan bandit Jakarta yang diketuai oleh si Amir Awaludin nyan, dan bandit Marty Antasari. Bandit Helsinki. Dia peugadôh institusi dan konstitusi negara Aceh dan dikoh beudé hana dalam perdamaian dunia internasional, jak koh-koh beudé. Jak peububar tentara, peububar negara yang katanya takkan kamoe ribée thon nyan. Bacut Teungku Agam. Oh, jujur, jujur. Silakan. Karena jadi benar, belum tu bacut, belum tu bacut, belum tu. Hana tatuho punca nyoe, hana tatuho uram nyoe panyang that. Sedangkan oke, supaya meuho deungon lé, supaya meuho, bèk lé jak cerita MoU nyan atau hana. Nyan poin. Kedua, meunyoe droeneuh bansa Aceh, beutôi-beutôi jeuet keu bansa Aceh. Meunyoe beutôi neuseutôt Indonesia, silakan seutôt Indonesia sampai mati. Nyoe lôn nak tanyong bacut, pi jeuet teuma 'oh watèe na pergerakan-pergerakan inoe di Aceh seualeuh damai, hana dukungan dari ureueng di luwa, pakon keuh meunan? Nyang le ka keubon bansa teuh nyang di luwa perdamaian, jeuet hana respon ureueng nyang di luwa, pakon keuh meunan? Jeuet, wassalam. Jroh, tapulang juba droe keu Teungku Fadlun. Lanjut. Alhamdulillah, terus semangat. Teungku Syeki, Teungku Saboh Komando, Mamadou, rakan-rakan, Al Ghazali, termasuk Abu Ubaidah bunoe kan, Teungku Arkam. Hai, seubeutôi jih meunoe, bargaining ikheun dalam sistem politik. Jadi, kekuatan bangsa Aceh belum terpecah di luwa na limong boh ôn, walaupun semangat dengan tujuan yang saban, meunan cit dalam peugah droe perjuangan, meunan cit awak DPR RI mandum peugah Aceh, mandum peugah perjuangan. Tapi ketika perjuangan nyoe jih kan jeuet tanilai dengan dasar pemahaman hukum. Kiban kheun dasar pemahaman hukum. Meunyoe awak Aceh ipeugét partai lokal, nyoe lôn bi gambaran lé. Coba jih hanjeuet tatanggapi langsung A, langsung tajaweueb B, nyoe hanjeuet. Nyoe kan sifat jih kan sosial, ikheun. Jadi, watèe taungkapkan fakta ilmiah nyoe, beujeuet tapahami lé geutanyoe bahwa Mamadou ureueng Aceh nyoe, uroe nyoe kan peugah perjuangan. Nyoe lakèe meu'ah beurayeuk. Di luwa nanggroe uroe nyoe na padum boh ôn, dan hana halangan bagi sebuah perjuangan. Barangkasoe mantong jeuet berjuang. Barangkasoe mantong jeuet peugah presiden, termasuk droe geuh Teungku Syeki. Barangkasoe mantong uroe nyoe jeuet peugah wali droe. Yang penting seubeutôi jih kan buet. Pembuktian jih ngon buet. Pembuktian jih dengan hukum dan institusi dan konstitusi negara Aceh. Ketika na ureueng Aceh uroe nyoe ipeudong partai lokal, ipeudong Parnas, iboh nan droe pejuang Aceh, tapi berjuang di dalam konstitusi Republik Indonesia. Berjuang si awak nyang ipeugah kan? Padahai nyan kon berjuang, tapi dipeubloe nan perjuangan demi kepentingan pribadi. Ikheun nyan cara seumiké pragmatis dan oportunis. Tapi jih hana lé idealis. Sedangkan nyang di luwa, nyang lôn teupeue, tanyoe kan hana tauko. Kiban cara tauko gob. Hanjeuet. Tapi ketika pernyataan di luwa, walaupun pecah uroe nyoe na peuet boh atau limong boh ôn, tetapi mantong di hana diberjuang di dalam konstitusi Republik Indonesia, tapi berjuang di dalam kaedah hukum negara Aceh. Sekalipun golom na pembuktian, karena uroe nyoe meunyoe tapeugah teknis perjalanan, pakiban, tacang, panah, target, mandum nyoe kon di dalam komal nyoe. Nyang teupeue nyan kon ureueng-ureueng nyang berjuang. Maka di urusan diplomasi hana mungkin taungkapkan di sinoe, nyoe lakèe meu'ah beurayeuk Teungku. Jadi ketika bargaining posisi perjuangan Aceh uroe nyoe, sabe jeuet dilenyapkan oleh ureueng-ureueng Aceh keudroe nyang dipeugah berjuang di dalam tuboh NKRI, di dalam konstitusi nyang kheun lôn bahasa kasa lam tong ék Jawa nyan. Jadi diruboh politik, ruboh aneuk batèe uroe teupeu, hantom masa-masa memang. Hai aneuk batèe diruboh pane masa. Oh, lé nyang diwot meulisan lam brôk ruhueng uroe teupeu. Dipeugah cit perjuangan cit. Jadi uroe nyoe, ketika tanyoe tapisahkan teuh geukheun perjuang, teuh geukheun pecundang, teuh perjuang, nyan berdasarkan hukum. Ketika na ureueng Aceh uroe nyoe diberjuang di dalam konstitusi dan hukum Indonesia, berarti jih kon ureueng Aceh dan kon pejuang, nyan geukheun kemunafikan yang dilakukan untuk dikelebui sistem propaganda perjuangan Aceh, sehingga peue mantong nyang geupeubuet lé ureueng Aceh di dalam, peue keuh pernah dilakukan lé Teungku Syeki, nyoe jeuet dilumpuhkan dengan dasar-dasar pemahaman yang ipeugah jih pejuang, tetapi jih dihancurkan itikad baik perjuangan dan akidah perjuangan bangsa Aceh. Peu keuh melalui dengan cara diplomasi, peu keuh melalui dengan secara frontal dan krusial dan macam-macam. Nyoe pembuktian saboh lé. Kedua, pakon ureueng Aceh nyoe tenggelam isu jih. Di tingkat isu internasional, sehingga Aceh uroe nyoe menjadi isu domestik isu. Isu nyan persoalan artinya, isu bahasa Inggris. Jadi ketika persoalan Aceh menjadi domestic issue, nyoe harus neupahami, nyang peuhanco nyan nakeuh limong droe pengkhianat MoU Helsinki. Nyang na di Helsinki limong droe nyan. Nyan dikembalikan institusi negara Aceh u dalam konstitusi Indonesia nyang kheun penyerahan, surrender kheun. Ka dimenyerah, dikoh budé, diböh Perdana Menteri, diböh jabatan-jabatan institusi dan konstitusi negara Aceh. Nyan saboh fakta sejarah nyang hanjeuet tabolak-balik uroe nyoe, nyan harus tajelaskan bak generasi muda ukeue. Jadi ketika na terjadi perlawanan dan resistensi perlawanan perjuangan uroe nyoe sabe dilumpuhkan oleh gerakan-gerakan nyang dipeugah droe Aceh bunoe. Padahai kon. Bijéh Aceh, tetapi jih utak, jih utak dan ka diseumah sujud kepada Garuda Pancasila. Nyoe harus nyang kedua. Nyang keulhèe, propaganda nyoe akan didukung oleh internasional ketika perlawanan bangsa Aceh nyoe pecah. Nyoe harus tasadari lé geutanyoe. Peue mantong nyang tapeugah uroe nyoe di Aceh, ketika geutanyoe hana tameusaboh di dalam konstitusi dan institusi negara Aceh, geutanyoe akan lebur. Peue solusi nyang terbaik uroe nyoe? Meunyoe meunurot lôn, harus na duek pakat bansigom donya bangsa Aceh, meumandum komponen dan elemen bangsa Aceh, nyang ikheun stakeholder bangsa Aceh, peukeudidua di dalam, termasuk mahasiswa, ulama, santri, intelektual, tokoh masyarakat, mandum, termasuk konglomerat, pedagang, saudagar, nyan peugöt kongres bangsa Aceh untuk melahirkan saboh manifesto politik. Peue keuh sistem jih, di luar atau di dalam. Sabab nyoe kan keinginan ikheun the man of the Aceh people ikheun. Jadi ketika keinginan bangsa Aceh nyoe menjadi one goal ikheun, jadi istilah jih the man, jadi tujuan jih saboh, hanya untuk peubibeuh nanggroe Aceh. Dengan berbagai macam cara jeuet tapakai geutanyoe, hanjeuet ituduh teroris, hanjeuet ituduh macam-macam separatis. Karena dia pembuktian bangsa Aceh nyan saboh nanggroe adalah sejarah bangsa Aceh nyan. Karena ketika sejarah bangsa Aceh nyan, ketika bahasa bangsa Aceh nyan hana lé, nyoe geutanyoe hanjeuet tameuhujah di tingkat internasional. Maka diplomasi Aceh uroe nyoe hana mungkin dijak buka lé para-para pejuang Aceh. Maka pakon tapeugah haba nyoe, nyoe kan hanya sebagai sharing mantong. Peue nyang ta-sharing nyoe kon teknis jih, tetapi sistem identiti dan digniti kan. Tapeuturi droe dan marwah bangsa tapeuteupat inoe. Kon tapeuteupat teknis inoe. Kon tapeuteupat cara-cara berdiplomasi di sinoe. Maka na lhèe boh instrumen politik peuteupat Aceh di luwa melalui kolonialisasi sistem di PBB. Meunyoe na saboh nanggroe diakui geutanyoe jeuet tamé keudeh, diakui oleh nam boh nanggroe teuk, jeuet tatuntut Belanda, jeuet tatuntut Indonesia, karena dua boh nanggroe uroe nyoe nyang peunyata prang terhadap Aceh. Phôn Ratu Wilhelmina, 26 Maret 1873, ka 151 thôn leubeh padub uroe ka uroe nyoe. Sedangkan Megawati bak tanggal 19 buleuen 5 thôn 2003 setelah peace talk di Tokyo gagal, oleh nyan jipeunyata prang terhadap Aceh. Jadi dua boh nanggroe peunyata prang terhadap Aceh. Arti jih nanggroe Belanda dan nanggroe Indonesia. Pakon takheun nanggroe Indonesia, hana lôn kheun penjajah? Karena jih jipeunyata prang u Aceh, tapi di dalam Aceh hana takheun jih negara, hana takheun jih presiden, hana takheun jih pemerintah. Jih payah takheun penjajah dan lamiet-lamiet jih. Meunyoe di Aceh, geutanyoe hana tapeusalah Pancasila nyan, tapi bèk di Aceh. Meunyoe di Aceh tetap salah. Tapi beutôi Pancasila nyan, tapi nanggroe droe. Jadi nyoe persoalan peue ikheun? Persoalan resistensi perjalanan perjuangan bangsa Aceh uroe nyoe hanjeuet dikebiri oleh berbagai propaganda melalui jaroe gaki jih. Uroe nyoe ka pilkada kan tanggal 27 November. Akhé thôn nyoe akan peugöt pilkada. Meunyoe bangsa Aceh nyan beutôi-beutôi droe geuh saboh bangsa nyang mulia, geuteupeue droe geuh cucoe darah nenek indatu geuh, hana payah ikot, payah kirém Jawa mandum, jeuet keu camat jih, sampai jeuet keu bupati jih, sampai jeuet keu DPR jih, sampai jeuet peue-peue jih. Ureueng Aceh nyan geusuet bajèe lagèe contoh bubar jih Uni Soviet, 15 boh nanggroe nyan. Czechoslovakia, Azerbaijan, Uzbekistan, macam-macam. Kazakhstan, macam-macam. Kan ka lheueh dibuktikan uroe nyan. Pakon uroe nyoe ureueng Aceh mantong pungo keu pangkat Jakarta, mantong pungo jeuet keu lamiet Jawa? Karena memang hana marwah jih, hana jeuet tatam. Nyang jeuet tam nyan adalah aksi perlawanan. Peu kheueh melalui people power nyang geunaung-naungkan lé Teungku Syeki bunoe, peu kheueh melalui softly. Nyan gerakan bawah tanoh keuh, di ateueh tanoh keuh, peu di angkasa keuh. Mandum na strategi. Kon saat nyoe geutanyoe tapeugah strategi perjuangan di sinoe. Dan dalam komal nyoe geutanyoe tetap tahargai barangkasoe mantong ureueng berpendapat. Lôn kira lagèe nyan ilèe, beureuseuha neupahami bahwa perjuangan Aceh hanjeuet meusidroe manusia pih nyang tham. Meumalaikat mantong hanjeuet tham, karena nyoe tapeujak fardu ain, fardu kifayah. Nyang keu peurintah Allah untuk tategakkan amar ma'ruf nahi mungkar, untuk tapeujak fisabilillah jihad dan syahid. Jadi, Bagi ureuëng Aceh lôn kalon uroe nyoe, geutanyoe dasar pemahaman perjuangan nyoe sebetulnya jih ka lam darah ureuëng Aceh. Sekalipun uroe nyoe dipeutamong dan dibentuk atau diurah oleh aneuk-aneuk muda geutanyoe melalui sikula umum sampai ke universiti, diurah ulée melalui dayah, sekalipun di dayah nyan hana pendidikan sejarah Islam Aceh, hana sejarah Kesultanan Aceh, hana sejarah Aceh, tetapi neukalon uroe nyoe kiban pergerakan mahasiswa dengan geuiem droe geuh di miyueb tanoh kheun apa kheun clandestin lah. Jadi lôn kalon hana saboh halangan bagi bangsa Aceh untuk geupeusaboh droe geuh di dalam konteks perjuangan Aceh, kon dalam konteks perjuangan gob. Ya. Nah, lagée lôn peugah bunoe. Nah, si uroe nyoe ureuëng Aceh diberjuang di dalam hukum gob, di dalam sistem gob. Tetapi ureuëng Aceh uroe nyoe dengan na kecanggihan ikheun IT, information technology ikheun IT uroe nyoe, geutanyoe nyang hana taturi ka taturi, nyang hantom tadeungoe ka tadeungoe. Nyoe kan sharing seubeutôi jih. Tetapi nyang sifeuet jih teknis tanyoe hana jeuet tapeugah inoe. Pajan tapeugah nyan ketika tanyoe treuk jeuet tatelepon likot, jeuet tatelepon komunikasi antara pribadi ngon pribadi. Jadi uroe nyoe langkah nyang paleng gét tamanfaatkan kecanggihan informasi teknologi atau IT nyoe demi kebaikan bangsa Aceh. Dan geutanyoe watée tapeugah haba, yang penting saling menghargai, bék berlagak tiga dimensi kheun gob, bék berlagak sidroe polisi tainterogasi gob, bék berlagak sidroe jaksa tatuntut gob, bék berlagak sidroe hakim tapeuputoh gob salah beutôi, nyoe hana. Lôn sabe lôn junjung tinggi peradaban nilai-nilai kemanusiaan nyan, sehingga tujuan perjuangan Aceh nyoe lagée jameun indatu teuh. Bangsa Aceh nyan pakon geukheun bangsa nyang mulia. Karena bangsa Aceh nyan na akhlakul karimah, sekalipun uroe nyoe ka dipeurusak lé bangsa baru nyang ikheun nan Indonesia. Indonesia kan pulau Hindu ikheun. Jadi kepulauan Hindu nyan uroe nyoe dirusak peradaban, akhlakul karimah, dirusak mental, dirusak kesetiaan, dirusak meumandum adat istiadat Aceh. Adat istiadat di Aceh nyan adalah adat istiadat yang identik dengan Islam. Jadi pakon uroe nyoe kesetiaan bangsa Aceh nyan hana lé. Nyan kon salah ureuëng Aceh, hana salah generasi Aceh, hana salah ureuëng Aceh, hana salah bangsa Aceh, hana salah pejuang Aceh. Yang salah adalah propaganda bangsa baru nyang ipeugah droe, penjajah nyan kheun lôn. Pakon takheun nyan, supaya timoh seumangat peujuangan. Geutanyoe hana takheun keu bangsa blah di laôt nyan pemerintah. Pemerintah nyan bahasa Melayu, bahasa Aceh nyang po peurintah arti. Hanjeuet jih tanyoe jak peurintah lé gob. Lam rumoh droe na meuseujid. Hanjeuet dipeurintah lé gob. Jadi instrumen-instrumen politik yang dijalankan oleh pejuang Aceh di luwa nyoe, nyang hanjeuet geupeujak lé ureuëng di dalam. Nyang di dalam nyang teungoh geugalang keukuatan nyang ikheun mental, spiritual, atau ikheun ideologi, atau ikheun dengan identiti, atau ikheun dignity, nyoe mandum hanjeuet ipeujak lé ureuëng luwa, kecuali ureuëng di dalam. Jadi perlawanan bangsa Aceh seubeutôi jih deungon ka tapeugah mantong nyan ka berlawan. Deungon geutanyoe ka tadeungoe haba peujuangan mantong nyan ka berjuang. Ka beucih berjuang mat beudé, ka beucih berjuang harôh ék lauteun. Hana, iji peujuangan nyan bak cara tanyoe meulawan dan meniadakan, tapeugadôh mandum sistem gob, tapuwoe lé keu sistem nèk indatu geutanyoe. Tapi peu kheueh na uroe nyoe di masjid, di meunasah, di bak batée, peu kheueh bak balée jaga, peugah teuntang peujuangan? Meunyoe na, alhamdulillah. Meunyoe na, luar biasa berarti bangsa Aceh. Tetapi pakiban geutanyoe nyoe untuk tapeusaboh jamaah peujuangan nyoe sehingga watée tashow bak international community nyoe, bangsa Aceh nyoe kan bangsa, peu kheueh istilah jih gasa, arti jih bangsa-bangsa frontal hana tanyoe. Sabab nyang tapeujeulaih bak gob na kheueh geutanyoe tapeubibeuh bangsa droe teuh ateueh tindakan bangsa luwa nyang dipaksa keuheundak jih ateueh bangsa asli Aceh. Jadi tanyoe na dasar, meu Singapura mantong nyan hana dasar saboh nanggroe. Pakon jih ka jeuet keu nanggroe? Karena diakui oleh Tun Abdurrahman. Hah? Ketika hana geuakui, sah mantong. Tapi pakon uroe nyoe hana perjuangan dan perlawanan bangsa baru nyang geukheun uroe nyoe mayoritas jih Cina di Singapura. Nyang beurjih bekas Islam Temasek. Nyang di bawah Islam Temasek nyan termasuk kerajaan Aceh trok keunan. Karena semenanjung Malaysia nyoe sampai u Petani geude, sampai u Singapura geude, sampai u ujong Lampung geude, nyan kerajaan Islam Aceh. Bak abad ke-16 sampai 6. Di jameun Sultan Iskandar Muda berjaya Aceh. Pakon uroe nyoe ureuëng Aceh ka tinggai bak ujong Pulo Sumatera, nyan peulom na reuncana meuaplah meulhèe boh provinsi di lom, di miyueb sistem Indonesia. Tanyoe nyoe wajéb tapeugét perlawanan karena pakon nyan tanoh harta pusaka indatu teuh nyang geutinggai lé indatu teuh, walaupun memang nyan harta Tuhan. Tapi pat mantong manusia tinggai nyan, di mana bumi dipijak, di situ langit dijunjung, nyoe kheun bahasa Melayu. Jadi peradaban-peradaban Islam nyang kana ka meuribèe thôn uroe nyoe di Aceh nyan, sehingga geutanyoe hanjeuet lé tapeugah droe teuh bansa Aceh, hanjeuet taboh nan droe teuh Aceh, hanjeuet lé tapeugah droe teuh macam-macam ateueh nan Aceh, ka harôh Indonesia. Nyoe kan keumunafikan nyang hana soe peugét perlawanan. Sehingga maka timoh bahasa-bahasa kasa kadang ketika tanyoe na rasa emosional teuh, na merasa itatheun, perlu tapeugah penjajah, lamiet, supaya nyoe timoh seumangat, kon takheun keu gob tanyoe. Karena merasa kesal teuh lagèe rumoh itamong tikoh, itamong pencuri, tahanjeuet talawan. Ipancuri, imè parang, imè budi, imè neupeue. Diceuka taju aneuk-aneuk teuh jipoh. Ka keujadian uroe nyoe di Aceh. Ipeugah treuk rumoh nyan ata jih, ipeugah treuk dapu nyan ata jih, padahai tikoh ngon pencuri ureuëng nyang ka meurajalela di Aceh nyan. Maka uroe nyoe, jalan nyang paleng gét solusi jih adalah ureuëng Aceh jih geupeusaboh jamaah droe geuh, geubuka minda bansa Aceh, mulai aneuk muda sampai ureuëng tuha, kembali ke dasar hukum Aceh nyang geukheun konstitusi dan institusi Aceh. Jadi ketika ureuëng Aceh nyoe ka jeuet keu ureuëng Aceh, hana jeuet Amerika mantong jilawan, beusih lagèe perlawanan Taliban Afghanistan dilawan Yahudi Amerika dan Yahudi Uni Soviet. Pakriban jeuet peugah Yahudi, meunan keuh keujam awaknyan jak reupah nanggroe Afghanistan. Di Afghanistan pih cukup le munafék. Na ureuëng Islam tapi hana bantu perjuangan Islam. Hana bantu Taliban. Taliban nyan kan bahasa Arab nyan, artinya pelajar. Belajar Islam. Jadi ketika keteguhan perjuangan Taliban nyoe untuk geureupah nanggroe nyan, awaknyan cukup istiqamah. Pakon hanco perjuangan Aceh? Karena na sebahagian pimpinan ureuëng nyan nyang geupeucaya lé droe geuh wali, Paduka Yang Mulia Teungku Syekh Hasan Muhammad di Tiro, hana istiqamah. Arti istiqamah bahasa Arab, keteguhan hati geutanyoe watèe tameujanji ngon Allah, hana taingkar Allah. Ketika manusia ka diingkar Allah, berarti jih hana istiqamah. Ketika perjuangan Aceh nyoe dimat lé ureuëng-ureuëng nyang ingkar kepada Allah, hancolah Aceh nyan bak jaroe jih. Maka pertanggungjawaban nyan kon keu geutanyoe. Dan kon geutanyoe hana hak tahukum gob. Nyang hukum manusia nyan singoh negara Aceh, hukum Aceh, nyang geukheun hukum Islam. Jadi pakon uroe nyoe taterangkan berbagai cara, berbagai statement, berbagai intonasi, peue keuh kadang itimoh emosi tu. Itulah retorika di dalam perjalanan perjuangan. Nyan geukheun, peue kheun cara-cara tanyoe penyampaian. Na ureuëng hana galak iteurimong ata tanyoe. Ka galak di meuseutia dengan bansa blah di laôt. Silakan mantong, hana soe tham. Tetapi bèk di Aceh. Di meuseutia jeuet ngon bansa gob, tapi bèk di Aceh. Karena Aceh nyan ata nèk geutanyoe. Maka, hak bansa asli nyan diakui oleh hukum resolusi PBB, Konvensi Geneva, dan hukum-hukum internasional. Peue keuh melalui hukum humaniter, hukum kemanusiaan, peue keuh human being, peue keuh hukum-hukum nyang ka meutuléh di dalam lembaran negara-negara nyang na di dunia nyoe. Aceh nyan adalah negara tua, established state, nanggroe nyang kana, ikheun successor state, nyang geukheun nanggroe seunambong. Belanda gohlom na nanggroe, geutanyoe kana nanggroe. Belanda nyan nyang akui peutuhonan bansa Aceh bak abad ke-15. Meu Amerika nyan negara baru yang dibentuk, asal usul jih dari bangsa-bangsa Great Britain itu. Dari Scotland, Irlandia Utara, Irlandia, dari Scotland, dari Great Britain, arti nanggroe Inggris, berbagai bangsa jak keudeh jak peugöt nanggroe. Tetapi di Aceh hanjeuet jak peugöt nanggroe baru. Karena nyan sistem baru nyan hanjeuet geuteurimong lé bansa Aceh nyang sadar akan keuacehan geuh nyan. Karena tanyoe nyan amanah daripada indatu bahwa geutanyoe ureuëng teurimong amanah. Ketika bansa nyan hanjeuet teurimong lé amanah, jih gadôhlah marwah. Biasanya nyan jiduek bak bangsa-bangsa lamiet. Maka pakon lahé Rasulullah? Untuk pemerdeka perbudakan. Peue keuh uroe nyoe di Aceh ka terjadi perbudakan? Jelas, karena ka pasti. Setiap penjajahan, ijih hana belas kasih sayang terhadap nyang geukheun. Karena penjajah nyoe hana pri kemanusiaan dan hana pri keadilan. Hana keadilan bak bangsa nyan, hana keadilan, hana pri kemanusiaan bak bangsa nyan. Maka kan kemerdekaan adalah hak segala bangsa. Peue keuh bak ureuëng Aceh nyan suku? Hanjeuet kheun suku, geutanyoe bangsa. Pakon lheueh dipeugöt pernyataan bak preambul pembukaan Undang Dasar 45, kemerdekaan adalah hak segala bangsa. Penjajahan harus dihapuskan di muka bumi karena tidak sesuai dengan pri kemanusiaan dan pri keadilan. Pakon geutanyoe dianggap suku supaya nyan diklaim geutanyoe adalah bagian daripada Indonesia. No way, man. Geutanyoe hanjeuet. Katanya bangsa lebih awai bangsa Aceh daripada Indonesia nyan. Indonesia adalah negara baru, lheueh Perang Dunia Kedua lahirlah Indonesia. Nyang peugah Indonesia nyan pih propaganda sekutu Amerika yang di-setting, lahé Konferensi Meja Bundar bak tanggal 27 Desember 1949, setelah agresi Belanda pertama dan kedua. Sementara Belanda keudroe hana jiakui Indonesia nyan sampai uroe nyoe. Kan, meunyoe diakui Indonesia 17 Agustus 1945, dianggap Belanda nyan adalah penjahat perang, penjahat kemanusiaan. Jadi dituntut di Mahkamah Internasional lagi, dituntut Presiden Milosevic nyang Kroasia, jipo ureuëng Bosnia Herzegovina. Nyoe ureuëng droeneuh na neupikiran. Jadi bangsa Aceh nyoe kon bangsa jeuet tengok-tengok ngon gaki, tengok-tengok ngon budi lé bangsa blah di laôt nyan. Iji pih kon bangsa nyan. Hana dasar jih, jeuet saboh bangsa. Uroe nyoe deungon propaganda Soekarno ka habéh jak peubangai bangsa Aceh. Nyang cukup sedih geutanyoe, sangat ironis, na sebagian teungku-teungku di dayah ka geuseumbah sujud. Ka geuakui Pancasila nyan bagian daripada kehidupan geuh nyan. Nyoe luar biasa munafék. Watée tapeugah nyoe kan tabu seubeutôi jih. Hal-hal yang tabu yang sangat sensitif. Hah? Pakon akan terjadi hal lagée nyoe? Karena di teungku nyoe dipeulalé lagée cara Christiaan Snoekhorst-Cronje ikheun. Christiaan Snoekhorst-Cronje, sidroe peunasihat militer Belanda nyang uroe jameun J.B. van Heutsz nyan. Awai berarti, J.B. van Heutsz nyan awak peusaboh Sabang sampai Merauke, nyang Jenderal van Heutsz nyan iduek di Batavia berarti. Jadi Christiaan Snoekhorst-Cronje nyoe dipeugah propaganda, itamong Islam 8 thon ijak beuet keudeh u Arab, itamong balek, ipeungeut ureuëng Aceh, lagée uroe nyoe keujadian jih. Ureuëng-ureuëng teungku di dayah nyan dipeugah buet ngon dayah, dijok péng, dipeugah dayah, dipeulalé ngon beuet-beuet, nyoe singoh kiamat, jak meudoa pulang pulen, hana geuteumé lé pih crok Jawa, geuanggap ureuëng Jawa nyan pih ureuëng Islam, peue tamuprang lom ngon jih. Tapi nanggroe geucok, atra geucok, ureuëng dipoh hana geuteupeue. Akidah geugantoe, hana geuteupeue lé ka lalé. Meunan cit Christiaan Snoekhorst-Cronje jameun. Mandum ureuëng dipecah belahkan antara dipisahkan ulama dengan ulée balang. Diadu domba ulée balang ngon ulama. Óh lheueh nyan ubé na ulama iyue jak meudoa u meuseujid. Ipeugah singoh ka, keupeue ka, peue ka, hana yo keuh singoh ka kiamat. Meunan keuh ipeungeut. Uroe nyoe lagée nyan cit. Fir'aun jameun na uroe nyoe, cuman nan jih berbeda. Keulakuan Fir'aun na uroe nyoe, tapi nan jih berbeda. Maka uroe nyoe ureuëng Aceh nyan, bék cuma neujak sikula formal bak Jawa nyan jeuet keu Jawa. Mandua hana jak sikula nan, na keunong peungeut kan? Neusadari atau hana uroe nyoe, galak atau hana, geutanyoe keunong peungeut. Hah? Peungeut. Ipeugah nyan, oh, Soekarno proklamator, oh, Soeharto bapak pembangunan, deh peue-peue ka ipeugah. Pakon hana patéh teuma tanyoe hana tateupeue sapeue, uroe nyoe pakon harôh talawan? Karena ka tateupeue. Pakon aneuk miet jeuet ikheun leumo? Karena ka iteupeue nyan leumo. Pakon watée ubit han jeuet ikheun? Musoh pih gohlom trok. Meunan kan? Jadi pakon uroe nyoe aneuk miet beurojih han jeuet ikheun nyan kaméng, han jeuet ikheun nyan manok. Pakon uroe nyoe ka iteupeue trok bak aneuk manok, trok bak Pisces ya. Ataupun bak rabies penyakit asèe teupeue, karena ka dimeurunoe kan. Maka uroe nyoe ureuëng Aceh learn more about your histories. Belajar tentang sejarah peradaban Aceh. Aceh adalah Islam. Islam adalah Aceh. Aceh kon Belanda, Aceh kon Amerika, Aceh kon Yahudi, Aceh kon Indonesia. Aceh adalah Aceh. Leubeh kureueng lôn lakée meu'ah, lôn lakée idin leubeh kureueng. Beujeuet nyang gét neucok, nyang hana gét neusintop beujeuet. Óh lheueh nyan, lôn sebagai manusia hana sempurna, karena tanyoe milék, nyang kesempurnaan adalah milék Allah, mandum milék Allah. Jadi, peulom nyoe buleuen Ramadan, buleuen nyang cukup mulia di antara paling leubeh buleuen, peulom nyoe beumeuteumé malam Lailatul Qadar, hana nyoe sebagian daripada doa geutanyoe, bagian daripada perjuangan geutanyoe. Mudah-mudahan mandum bangsa Aceh bék tupéh jaroe gaki dan beujiôh bangsa murka nyan dan beudiplueng keudroe deungon doa bangsa Aceh, deungon doa aneuk yatim, deungon doa para syuhada geutanyoe, deungon doa inong balée prang geutanyoe dan mandum doa bangsa Aceh beuteurimong lé Allah di buleuen puasa nyoe. Leubeh kureueng lôn lakée meu'ah, mungkin pasti mandum geutanyoe taistirahat dan ilôn akan lôn treun. Mungkin laén geu jeuet tameurumpok. Terima kasih keu host, terima kasih keu rakan-rakan mandum nyang deungoe haba lôn. Mudah-mudahan beujeuet keu iéleumé lôn keudroe dan keu ureuëng droeneuh nyang jeuet neucok, neucok, nyang han jeuet beuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.